Salut les petits loups, c'est les Papy Geeks pour une nouvelle vidéo de DBZ Kakarot. Donc du coup la dernière fois, bon, on avait battu Doria, enfin on était sur la mec, hein. On avait battu Doria et puis là bah finalement on va affronter Zabon avec Vegeta, hein, le deuxième garde du corps de Freezer. Et puis après bah du coup logiquement on devrait affronter le commando Ginyu. Donc on va voir ça ensemble, on va faire une petite vidéo de 45 minutes. Alors peut-être une petite récap vite fait sur les points forts du jeu. Alors les points forts du jeu c'est le combat, c'est les vidéos qui sont bien, que c'est vraiment c'est exactement comme la série pratiquement, à quelque chose près, hein. C'est très, très intéressant quand on aime bien la série, même quand on l'a vu plusieurs fois, moi qui l'ai vu plusieurs fois, j'apprécie encore de voir l'aventure. Et puis les points faibles, bah, c'est un peu la map world, hein, qui est pas trop mal faite, hein, c'est du DBZ. Mais bon, à part ramasser des boules et puis faire un peu de blabla avec quelques parents, c'est tout quoi. Il n'y a pas grand chose à faire, les petites missions intermédiaires mais qui sont pas très intéressantes. Donc voilà, et puis bah, le manque aussi du mode versus dans le jeu, hein, ça ça craint quoi, hein, qu'on puisse pas se bastonner avec les potes quoi, parce que ça reste quand même un jeu de baston. Et puis même un petit mode championnat, enfin comme on avait dans les premiers DBZ sur Super NES, ça c'était vraiment classe, le mode championnat et puis les modes versus. Donc ça se perd, hein. Maintenant on a un beau jeu, c'est vrai. C'est vrai qu'on a un beau jeu qui est intéressant, hein, le Dragon Ball Kakarot, moi j'aime bien. Et je regrette pas de l'avoir acheté, et puis ça me fait très plaisir de le faire. Après, bon bah, il y aurait pu avoir un peu plus de choses, c'est vrai. Donc voilà, hein, on reviendra pas là-dessus, hein, moi j'ai dit ce que j'en pensais. Après du coup, bah, je prends beaucoup de plaisir quand même à le faire, hein, comme je vous ai expliqué, ça fait une semaine que je joue avec, en prenant grave mon temps, hein. J'ai recommencé, je me suis arrêté à la fin du cell game, et puis du coup j'ai recommencé l'histoire pour faire des plus belles vidéos. Mais vraiment, c'est vraiment un plaisir, il n'y a pas de problème là-dessus. Donc vous pouvez l'acheter les yeux fermés. Après, vous attendez pas à beaucoup de changements par rapport à un autre Dragon Ball Z. De toute façon, c'est un Dragon Ball Z, hein. C'est pas un Dragon Ball Légende ou un GT. Donc vous aurez toujours l'histoire de Dragon Ball Z, ça c'est clair. Mais par contre, voilà, il n'y a pas de mode versus. Et il n'y a pas de championnat, quoi que ce soit. Enfin, je veux dire, en versus, hein. Donc voilà, donc nous, ce qu'on va faire dans cet épisode-là, bah, on va aller affronter Zabon directement. Alors on est au niveau 24, franchement, je vais pas gonfler Vegeta, hein. Forcément, hein, j'ai réglé ses attaques et tout, dans les panneaux de configuration des attaques, et autrement je vais pas gonfler, hein, quoi que ce soit. Donc on l'affronte comme ça, Zabon. Doria, il avait fallu que je me soigne quand même. Et j'espère qu'il va pas falloir que je me soigne là parce que j'ai plus de potions en fait, il doit m'en rester 2 ou 3. Donc on va essayer vraiment de les garder et on va voir comment ça va se passer. Donc voilà, je vous laisse dans la vidéo les petits loups, on se retrouve tout à l'heure et on voit certaines choses. Allez c'est parti, Vegeta versus Zabon. 貴様がドドリアを片付けただと。なかなか帰ってこないと思ったが、信じられんな。スカウターがなくなってナメック星人の村をバラバラに探し回ってるようだな。すでに集めたドラゴンボールはフリーザのところに揃っているというわけか。貴様、フリーザなんかにくれてたまるか。すでに俺も一つ手に入れているんだ。残りも必ず俺がいただいてやる。何？このものになればフリーザに勝つチャンスが必ずやってくる。愚か、永遠の命だけでフリーザ様に勝てると思うか。俺は多くの実戦でパワーを上げたんだ。貴様は分かっている。フリーザ様の実力はそんな次元すらはるかに超越しておられる。フリーザはサイヤ人を恐れていたそうだが、そのサイヤ人パワーを今見せつけてやる。これやがってとやりっこほう。ここだ。おのれるな。はっ。やりっこほう。
悟しやがれ。あれどうした。動きが止まって見えるぞ。信じられん。この程度で手も足も出んとはな。驚いたな。確かに素晴らしい進歩だ。だがそのせいで貴様は長年眠らせていた私の真の力を目覚めさせてしまった。面白い冗談だ。ならばその力見せてみやがれ。言われなくても今見せてやる。圧倒的にパワーを増すこの私の変身を。ちきしょとんだ誤算だったな。せっかく貴様が腕を上げたのにまた逆転してしまったぞ。ついでにもう一つ教えておいてやろう。フリーザ様も変身型の宇宙人だと言っておられた。気絶したか。まだ死んでもらっては困るぞ。貴様には聞きたいことがある。裏切り者の治療をしてやることになるとはな。意識を取り戻したらドラゴンボールのことを吐かせてやる。あれです。あの家に。あれか。ネイルさん、無事だったんですね。よく来たな、デンデ。最長老様はおおよその成り行きを知っておいでだ。二人とも中へ。最長老様がお会いになる。でかい。ようこそ。あなたは地球人ですね。まず我が子デンデを助けていただいた礼を言いたい。ありがとう。いえ、大したことはできませんでしたが。あの悪党たちのせいでもうこの星の我が子たちはほとんど殺されてしまいました。残念です。ナメック星に住む者の知恵と力の証、ドラゴンボールがまさかこのような災いを呼ぶとは。単刀直入に言いますが、そのドラゴンボールを俺に貸してもらえませんか。あいつらには絶対に渡しません。約束しますから。僕からもお願いします。この地球の人たちの願いが叶えば地球にも再びドラゴンボールが蘇るのです。何？地球にもドラゴンボールが？ナメック星人がいる？いたのか？はい。その昔、この星の危機の時に宇宙船に乗って地球に逃れてきたとか。カタッツの子だ。驚いた。まさかあの幼子が無事たどり着けていたとは。あの子は確かにドラゴンボールを作り出せる竜族の天才児だった。そうか。しかしあの天才が死んだとは。寿命か、それとも殺されたのか。殺されました。ここに来ているベジータっていうサイヤ人に。地球のお方、ちょっとここに来ていただけるか。少しあなたの過去を探らせてくだされ。過去？なんと過去に悪が入り込んで体が二つに分かれておったのか。愚かな。
せっかくの生まれ持った天才的な力を半減させてしまいよって。元通り一つにさえなれば死なずに済んだかもしれんのに。一つに？神様とピッコロが一つに戻れば半減した力が戻る？よろしいでしょう。あなたたちの望みは純粋なものだし、これまでの勇気は大きく評価されるものです。このドラゴンボールはあなたたちに差し上げます。ですが、おそらく願いは叶わないでしょどうしてですか？残念ながら私の命はあと数日しか持たないでしょう。それまでにあの恐ろしい悪者からすでに集めた玉を奪えますか？おそらくとても無理でしょう。私が死んでしまえばドラゴンボールも消えてしまう。そうですか。いいです。やむを得ません。とりあえず俺はそのボールを預かって命がけで守ります。お願いします。ところで、あなたは地球人なのに飛び抜けた力をお持ちのようだ。しかももったいないことに、まだ眠っている力が終わりになる。その眠っている力を起こして差し上げましょう。まさかそんな力なんて残ってませんよ。今でさえもう限界を超えてるくらいなんすよ。力がうやー、力が吹き出してきた。すげえ。もう一人の仲間を連れてきてもいいですか？そいつきっととんでもない力を眠らせていると思うんです。う。連れてきなさい。強い正義は一人でも多い方がいい。すぐ連れてきますから。でんで待っててくれ。すぐにご飯を連れてここに戻ってくる。はい、お気をつけて。ちょっとごはんくん、ずっとあっちにあるドラゴンボール反応が動き出したわ。こっちにまっすぐ向かってくるわよ。これクリリンくんなのかな？きっとそうですよ。じゃあこっちの一つは？こっちの5個がフリーザってのが多分持ってて、ほらここんとこ一つだけポツンと。は？ベジータが村を襲っているって言ってたその方向ですよ。でもベジータはそこにはいませんよ。木が感じられませんから。わかった。あいつ村は襲ったけどドラゴンボールは発見できなかったのよ。そのレーダー貸してください。僕そのドラゴンボールを取りに行きます。よし行くぞ。ねえ、さありがとうございます。Donc voilà, Bulma nous a laissé deux machines qui vont bien nous servir, surtout une. Donc ça c'est un petit jeu, j'ai jamais fait en fait. Ouais, je teste en vidéo. Et puis là du coup on va pouvoir acheter ou vendre des produits. Donc moi je vais vendre un piercing sophistiqué. Voilà, ça va me faire 5000. Puis avec 5000 je pense que ça va le faire. Je vais avoir assez. Et du coup, eh ben on va acheter des petits Vitajus. Alors des grands, on va en acheter 5. Voilà, 5 Vitajus. Ce qui devrait suffire, on en a 7. Plus on va en prendre un ici. Voilà, 7 plus 2, 2 moyens et 7 grands. À mon avis, pour les combats à venir,
On n'aura pas besoin de plus. Donc on va quand même jeter un œil vite fait dans l'objet, voir s'ils sont bien mis. Ouais, ils sont bien mis, ok. Bon bah nickel. Ouais, le grand. Et ici, bah du coup on va mettre le moyen. Non, le grand sur le triangle. Et le moyen... Le moyen sur le carré. Voilà. Mais bon, avec les grands, c'est bon. Et vite fait un petit tour dans le perso, voir si y aurait autre chose qui serait débloqué. Alors là, on pourrait apprendre ça. Vous voyez, il y a un petit truc ici. Clac. Niveau de combo, plus 1, niveau 2. Voilà, heureusement que je suis venu voir. Vous voyez, il faut toujours jeter un œil. Hein. Même quand vous pensez pas que vous avez des nouvelles améliorations, venez jeter quand même vite fait un œil, ça prend 2 minutes. Et du coup, bah, ça augmente quand même la force du perso. Allez, allons chercher la Dragon Ball que Vegeta a laissée. Donc, allez, on va éviter de voler. Allez, par ici. Ouais, on voit mal le petit curseur sur la carte, on le voit pas bien. Voilà, c'est par là. Quoique, pourquoi pas, on peut voler, je pense. Vous voyez, il y a les petites missions qu'on peut faire, hein, secondaires, les points bleus, là. Moi, je les fais pas. Hein. Je fonce sur la quête principale. Avec les Vitajus, on est complètement en... On peut carrément finir l'histoire, il n'y a pas de problème. Enfin, l'histoire, sur d'un mec. Hein. Allez, voyons comment ça se passe avec Sangwan.でも、なんであんなところにあったのかな。村の人が慌てて隠したのかもしれないな。なんだ今の爆発は。まさか。メディカルマシーンにはいないだと。おのれ、どこに逃げよった。ベジータ。早く探しなさい。あったぞ、ドラゴンボールだ。確かに5個揃ってるな。だが5個全てを持っては逃げきれん。しかものんびり考えている時間はなさそうだ。ここに誰も近づけさせんように時間を稼ぐ。よし、今度は俺だ。まさかベジータのやつドラゴンボールを狙ってドラゴンボールがあの野郎なんたる醜態ですか。今すぐ徹底的にベジータを探しなさい。1時間経ってもベジータをここに連れてくることができなかったらこの私があなたを殺しますから。はい。サイヤ人というのはやはり底知れぬ戦闘力を秘めているようですね。戦闘を重ねるたびに大きく向上する。もちろん私にかなうわけありませんが、未来のことも考え今のうちに目を摘んでおかねば。スーパーサイヤ人にでもなられては厄介です。
こうなったらギニュー特戦隊を呼ぶしかありませんね。あったぞ。我ながら素晴らしいコントロールだ。ざまあみやがれフリーザめ、ついに奴のドラゴンボールをいただいたぞ。これで俺があの村の水に沈めたやつを入れれば、あとはたった一つで7個全てが揃う。強い戦闘力か。ザーボンか。すげえや、俺にこんなパワーが。これならすぐにご飯を迎えに行けそうだ。最長老様のとこに行けばお前はもっと強くなれるんだぜ。あいつは地球人の？なぜこのナメック星に？しかも最後のドラゴンボールを持っていやがったぜ。何から何までこの俺に運が向いてきやがったぞ。くっそ、ベジータめ、一体どこに？このままでは私の命はフリーザ様に。あれはとうとう見つけたぞ、ベジータ。でかい戦闘力がついてきやがる。ザーボンに見つかったらしいな。しかしいい機会だ。あの地球人のボールをいただくついでに今度こそ片付けてやる。この前の戦闘でザーボンは完全に自信をつけている。油断してかかるはずだ。まずはその前にあの地球人からドラゴンボールをいただいてやる。ここでザーボンのやつを仕留めてやる。Alors voilà, sur Vegeta pareil, hein. On va débloquer celle-ci, explosion d'énergie consécutive niveau 2. Là, je m'en sers souvent. Le canon Garrick niveau 2. Très important aussi. Coup corporel, ouais, martèlement météore, je le prends aussi. Voilà, et puis ça, bah, je sais pas. Vous voyez les orbes, hein, j'en ai pratiquement pas récupéré sur la carte, hein, depuis le début du jeu. J'ai vraiment... Je me suis pas pris la tête avec ça, mais rien qu'en faisant les combats, vous en avez largement assez. Et je pense que les capsules D aussi, faut aller voir Tortue Géniale à chaque coup que vous faites des missions, ils vous récompensent. Donc il n'y a pas besoin en fait de tourner sur les cartes à chercher pendant des heures les orbes. Bon, donc voilà, celle-ci, bah, je peux pas la faire parce qu'il faut un camp d'entraînement. Et ici on n'a pas de camp d'entraînement. C'est dommage parce qu'elle est bien celle-ci. Bah tant pis. Hein. Donc voilà, on va affronter Zabon. Et puis je pense bah, que je vais pouvoir l'avoir tranquille, hein, à mon avis. De toute façon, en plus j'ai de quoi me soigner. Je vais essayer de pas me soigner quand même. Hein. Mais j'ai de quoi me soigner, donc je suis pas inquiet pour le combat. Allez, on voit ça tout de suite. Et puis du coup, bah, après Zabon, on a vu que Freezer avait convoqué le commando Ginou. Hein. Et du coup, on va commencer, bah, il va nous rester une petite demi-heure dans le jeu. On va pouvoir commencer bah, l'histoire avec le commando Ginou, donc ce qui est cool. Hein. Allez, c'est parti. Vegeta versus Zabon, c'est tout de suite avec les papilles.ブルマさん、それもしかしてドラゴンボール？本場のドラゴンボールってでっかいのね。なかなか話のわかる最長老さんでしたよ。そうだ、ブルマさん、ご飯はどこですか？あいつも最長老さんのところに連れて行きたいんだけど。もう一つのドラゴンボールを見つけに行ったわ。ベジータが襲った村のあたりでレーダーに映ったのよ。え、本当ですか？何？この木はまさかベジータ！意外なところであったな、地球人。しまった。
強くなったのに浮かれてあいつの気に気がつかなかった。それにベジータはスカウターとかいう機械をつけてない。ベジータも木を探れるようになったのか。その大事そうに持っているドラゴンボールを見ると、どうやら目的は同じらしいな。いいか、俺にはそのボールをいただく前にすることがある。だがそいつを持って逃げようなんておかしな気は起こさん方がいいぞ。え、来やがったな。ずいぶんなめた真似をしてくれたな、ベジータ。貴様のおかげでフリーザ様の私に対する信用はガタ落ちだ。もう一度半殺しにして貴様の奪ったドラゴンボールのありかを喋ってもらうぞ。やってみろよ。降臨やつめ。やはり油断してやがる。私から逃げられると思うな。覚悟しやがれ。やりっこほう。随分と体力が落ちてるんじゃないか、ザーボンさんよ。あんたの死はもう近いよ。死が近いだと笑わせるんじゃない。私は貴様より戦闘力が高いんだぞ。貴様が私に勝てるわけがない。いや、俺は戦闘種族だ。消え去れ。捕らえた。死にかけた俺を治療してしまったのはまずかったな。そうだったろう。サイヤ人は死から立ち直るたびに戦闘力をどんどんと高めることができる。そうか。そういえば悟空も激しい戦いのたびに強く。さてと、どうする？おとなしくそのボールをよこす気はないのか？こいつを渡せば おとなしくここから消えてくれるか。まあいいだろ
ドラゴンボールさえ手に入れば雑魚などと遊んでいても意味はない。これで俺はフリーザに代わって全宇宙を支配することができる。永遠の命を手にするのだ。7個全部揃うもんか。頼むぞご飯。ベジータに見つからないように帰ってきてくれ。クリリンさんたち大丈夫かな。早く戻ろう。敵に見つからないように気をつけなきゃ。Bon voilà, vous avez vu le combat contre Zabon, pas compliqué. Je me suis quand même soigné une fois, parce que ces attaques-là, je comprends pas, en fait, j'arrive pas à les éviter. Il arrive toujours à me choper. Donc j'ai été obligé de me soigner quand même. Sinon j'aurais pu mourir. Et du coup j'avais pas envie de recommencer le combat dans la vidéo. J'aime bien les finir, les faire d'une traite. Et non pas 3 fois. Donc voilà. Mais bon, pas compliqué, hein. Zabon c'est pas un adversaire super dangereux. Allez, on continue l'histoire. Voilà, là on va, vous voyez, sur le chemin quand même. Je le dis, je le redis, hein, récupérer les orbes. ?前方に強い戦闘力が突然。いや、気配が消えた。バカな。何者だ。さっさと姿を見せんとこの辺り一帯を吹っ飛ばすぞ。待って、僕だ。ほう、カカロットの息子か。ドラゴンボール。まさかそいつは。プレゼントされたんだ。貴様の仲間のツルツル頭にな。お前クリリンさん殺したな。そうしてほしいんなら今から引き返して殺してやってもいいぞ。感謝しろ。すべてのドラゴンボールが集まった祝いに生かしてやった。すべても。その手に持っているのはなんだ。これは時計だ。そんなでかい時計しか作れんような科学力でよくこんな星まで来れたもんだぜ。ところでカカロットの野郎もここに来ているのか。来てないよ。そうか、そいつは残念だったな。地球に戻ったらカカロットのやつに伝えてくれ。今度こそ必ず貴様と地球を吹っ飛ばしてやるってな。助かった。クリリンさん、ご飯。クリリンさん、これ見つけたんですよ。やったぜ。そいつを待ってたんだ。ごはんくん偉い。実はさっきここがベジータに見つかったんだ。急いでこの場を離れないと。大体はわかります。僕もベジータに見つかっちゃって。このボールはなんとか隠したので見つからずに済んだんです。お前もラッキーだったんだな。とにかく急ぎましょうよ。ない。バカな。あの崖にあった場所はここと地球人のいたところの直線上だった。しかしボールをどうやって探し。あのガキが持っていた機械、あれは時計じゃないな。
あのガキども、なめやがって許さんぞ。くそー、来やがったとか。地球人どもめ、生意気な真似をしやがって。奴らもこっちの持っているロックをいつか必ず狙ってくるはずだ。その時こそ覚えていろよ。最長老様からもらったドラゴンボールをベジータに奪われたクリリンたち。しかしご飯の起点によりベジータが7個全てを揃えることは食い止めた。ブルマたちはベジータの怒りから逃れるため隠れ家を変え、クリリンはご飯を連れて最長老のもとへ行こうとしていた。フリーザの切り札、義乳特戦隊参上。ちくしょう。はあ。ベジータや奴らに見つからないよう慎重にな。はい。僕は本当にベジータほどの力を持ってるんでしょうか。俺がこれだけの潜在パワーを持っていたんだ。サイヤ人の血を引くお前は相当期待してもいいと思ってるぜ。頑張れご飯。最長老さんとこはもうすぐそこだ。はい。ご飯見えてきたぞ。あの高い山、あそこがそうだよ。ご飯、木だ。まさかベジ。ご飯、ここは俺が時間を稼ぐ。お前は最長老のところへ行け。はい。なめた真似しやがって。さあ返してもらおうか、俺の隠しておいた星の4つあるドラゴンボールを。一体何のことだ。とぼけていろ、すぐに喋らせてやるぜ。これはすごい。力を引き出してくれるって。はい、あなたは凄まじい潜在能力をお持ちのようだ。ただそれに対する抵抗感もおありのようですね。そこから力を引き出すためには少し手間がかかります。すいません、なんとか急げないですか。大丈夫です。いくつか質問するだけです。それであなたの心の力を引き出すのです。心を落ち着けて答えてください。はい。あなたは大きな力についてどう思いますか。そうですね。あなたにとって力とは怖いものかもしれません。ですが、あなたはそれだけではなく、
力の可能性も感じているはずです。では次の質問です。それでは力はどんな時に使うべきでしょうか？そうです。力は必要な時に振るうものです。最後の質問です。あなたは力を得て何のために戦いますか？ Alors voilà, on a un deuxième petit interrogatoire là, comme il y avait eu au paradis. Donc ouais, c'est un petit mode qui est sympa, c'est pas dérangeant. Bon bah je pense que c'est récissé tout le monde. Hein. C'est un petit plus qu'il y a dans le jeu, petites interactions quoi. Pour l'instant c'est le deuxième, bah, peut-être qu'il y en aura d'autres, on verra bien. Donc voilà, Sangohan, on a décuplé sa force. 141 000 en expérience, c'est pas mal. Voilà le niveau supérieur. On a gagné un niveau. Et on va assister à l'arrivée du commando Ginou, les petits loups. Et du coup, après, bah, dans l'épisode qui viendra, hein, on affrontera le commando Ginou. Donc avec nos amis, et puis on assistera certainement aussi à l'arrivée de Kakarot, un Sangoku pour les intimes, et on verra comment ça se passe le combat contre Sangoku versus le commando Ginou. Vraiment ça va être un super épisode celui d'après. Les loupez pas, et bah content d'être avec vous, hein, et puis j'espère que la vidéo vous a plu. Là je vais laisser tourner encore une petite dizaine de minutes pour finir l'épisode. Et puis bah, n'hésitez pas à liker les petits loups, hein, n'hésitez pas à vous abonner. Et puis à commenter. Allez, merci, ciao ciao, à bientôt.まさか1、2、3、4、5。くそったれ！間違いない！この木はギニュー特戦隊だ！フリーザのやつ、ギニュー特戦隊を呼びやがった！貴様ら！この俺にドラゴンボールを早く渡せ！バカ言うな！そんなことできるはずないだろ！約束してやる！俺が不死身の力を得ても貴様らには手を出さん！騙されるもんか。いいか、ギニュー特戦隊ってのは今の俺、いやそれ以上かもしれん。そんな奴らが5人もいるんだ。奴らは最新のスカウターで俺たちをすぐに見つけて殺しにやってくるぞ。道はたった一つしかない。俺を不死身にして奴らを倒すという道しかな。こいつの言ってることは本当かもしれん。確かに邪悪な大パワーが5つ。しかしそれじゃ俺たちは何のために？ドラゴンボールで叶う願いは3つだ。お前たちの願いもきっと叶えられるだろう。3つ？1つじゃないの？早くしろ！間に合わなくなっても知らんぞ。わかった、ついてこい。約束だけは必ず守ってもらうぞ。ちくしょう！目いっぱい飛ばせ！やっと到着しましたね。